Lucida, lucida, con pantalone belle, lucida, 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 e a me bebià, a me bebià, a me bebià c'è lucida, bevo te, sei navata, ciao, le castella! Lucida, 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 luc Oh, I can hear you go Girl, everybody Che succede? Monica, le ho prendi! Ma tu sarei anche io qui a Notte Mediterranea Scusa, Crusca, ti sei dimenticato di me? No, però volevo presentare la mia commediva Sì, però sono io che devo dire Buonasera, benvenuti alle Castella No, la regina Eh, una bellissima regina C'è chi si siede, c'è chi invece non va giù E come buio per le lucciole Così mi accendi tu Così mi accendi tu